Hemos llevado una propuesta que tendría cabida en una galería a un espacio que hemos encontrado y que es un espacio que ya está antropizado, es decir, ha tenido ya un tratamiento por el hombre que rompe esa virginidad. Es decir, no estamos en un entorno virgen incorporando estructuras sociales, sino que estamos en un entorno que ya está antropizado, pero rodeado de naturaleza virgen, y es una cantera abandonada, ¿no? En el mundo del arte ahora lo que se buscan siempre son experiencias, y creemos que el espectador está necesitado de experiencias de este tipo, emocionales con el entorno y emocionales con el arte, a través de unas piezas y de unas instalaciones que unas van a hablar del sonido, otras van a interactuar con el público, otras van a hablar de la geología, otras del arrecife de coral que había en esta zona, en ese mar Triásico, y al final con todo eso creamos una galería de arte al aire libre.